Туой иһит миэхэҕэ туох туһун эн бүгүн ыллыыгын туойаҕын, эн тугу кэпсиигин, эн тугу билигин ахтаҕын саныыгын. Биллэрин курдук, Орто Азияҕа, Кавказка, Турцияҕа олохтоох үгүс ахсааннаах түүрк омуктара туой оҥоһуктарынан, иһиттэринэн-хомуостарынан аар-саарга аатырбыттара, киэҥ билиниини ылбыттара. Кинилэр бу айымньылара дириҥ силистээх-мутуктаах, баай историялаах. Онтон биһиги төрүттэрбит төһө да хаан-уруу омуктарыттан араҕысталлар, тэйдэллэр, төһө да уһук хотугу сиргэ олордоллор, керамиканы туой иһити оҥоруунан дьарыктаныыларын умнубатахтара, бырахпатахтара. Биһиэхэ норуот искусствотын бу көрүҥэ төһө да олус киэҥник тарҕамматаҕын иһин бүппэккэ, оспокко, харыстанан, сүүрбэһис үйэ саҕаланыытыгар диэри тиийэн кэлбитэ. Тула иһити, көһүйэлэри оҥоруу, охсуу үгэһэ Саха сирин үгүс улуустарыгар, ол иһигэр киин улуустарга Намҥа, Чурапчыга, Горнайга балайда киэҥник тарҕана сылдьыбыта биллэр. Былыргы үһүйээннэр кэпсииллэринэн туой иһит көһүйэ иччитэ аал уот иччитин кытары ыкса сибээстээх, онон кир-хах диэни олох сөбүлээбэт. Ол да иһин Урут сахаларга дьиэҕэ ким эмит өлөөрү гыннаҕына эбэтэр өлбүттээх дьиэттэн киһи киирдэҕинэ көһүйэ кыайан оҥоһуллубат, мэһиллэр туойа табыллыбат, ыһылла, бытарыйа иһиллэр диэн өйдөбүл баара. Күөс охсооччу ыраас илиилээх, сырдык санаалаах, үтүө дууһалаах, сир-дойду аал-уот иччилэрин кытары сибээстээх буолуохтааҕа эрэйиллэрэ. Туой иһити көһүйэни охсууга туой саамай бастыҥ көрүҥүн талан туһаналлара. Бу эмиэ бэйэтигэр туспа билиини-көрүүнү ирдиирэ. Саха сиригэр ыытыллыбыт археологическай хаһыыларга элбэх туой иһит хомуос, көһүйэлэр, көһүйэ үлтүркэйдэрэ көстүбүттэрэ, бу булумньулар норуот историятын үөрэтиигэ сүҥкэн суолталаах матырыйаалларынан буолаллар. Туой иһит миэхэҕэ туох туһун эн бүгүн ыллыыгын туойаҕын, эн тугу кэпсиигин, эн тугу билигин ахтаҕын саныыгын. Таабырын кэриэтэ таптыы мин эйигин ытыспар ылабын, дьиктиргии кэрэхсии, дьэрэкээн ойуугун долгуйа көрөбүн. Ким айда буолуоҕай кэрэ бу мандардаах охсуу туой иһити, ким тутта сырытта күннэтэ өрүүтүн харыстыы эйигин. Саха сиригэр керамиканнан туой иһит оҥорууннан анаан-минээн дьарыктанар сэдэх, дьикти идэлээх киһиннэн Мария Гуляева буолар. Кини сахалыы биллэр аата Туойа. Билигин Туойа академик Анатолий Игнатьевич Гоголевы кытта кэпсэтиитин истиэҕиҥ. Ити билиҥҥи археология көрдөрүүнэн бастакы туой иһиттэр биһэр өк буолта тыһыынча туттан үөскээн тэнийэн бараллар. Ол неолитта хаалан, ол аата аан бастаан манна тэнийэн үөскээн барбытын Учуоттаан көрдөх аҕыстыы сылын ырааттыыр бастаан үөскүүллэр. Аны туран хаамый биир өрүтэ диэн туох да наһаа чараас туохтаах өрүттээх истинэлээх буолар. 0,3 десятый миллиметр таһаалаан 0,5 десятый кэлли. Холобур, хитинник технология кэлиҥҥи үлэргэ кыайан уже туохтаабат. Тэнийэн барбат. Ити үс миллиметр буоллаҕына айаҕын фарфорга тэҥнээх. Үс да хороор 2 миллиметргэ кытта тиийэллэр балар тэнэликкэ. Ону да ол турта сылдьыбыттарын көрдөххө туохтан наһаа чараас киһи илиитинэн да ыллаҕына дьаныах курдук буолаала. Онон ити хаамыы улахан технологияны быһаарбыт үөскэппит бириэмэлэри тэнэлик курдук көрөбүн холобур мин. Төһөннөн хойутаан иһэр даҕаны оччоннон керамика хайдара дьэ нам тоҕо туохта технологията адьанан барар. Онон буоллаҕына холуур хити технология бу биһиэ бронзаҕа даҕаны уонна ретаҥы түмүрүйэ эмиэ ити традиция барар. Холобур бу манна уруһуйга ылан көрдөххө манна аҕыйах туохтар бааллар. Ити эрдэтээҥи түмүүйэтигэр. Тэн үөскээн тэниэ сылдьыбыт иһиттэр ылан көрдөххө холор бу бу үөһэттэ били эппиккэ дылы туга венчигин иин өттүнэн ылан көрдөххө бу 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 халыҥа хуманнык үөһэттэ аны туран бу туга орнамены ылан көрдөххө бу туох буоллаады шнуровой керамика курдук холобур онтуота чуойа нарынма Туох да наа киһини сөҕүннэрэр эбитэ. Бу холор бу баар, бу баар. Уонна атын да бу буолла бронза бириэмэтинээҕи киэн арый хороох, халыҥ хороох чараас. Уонна бу бортиктарын хороору үчүгэйдик туохтууллар оттон ити декорын киэргэтин киэргэтиитин киэргэтиитин улаханнык онно болҕомтолорун уураллар. Онтон бу кэнниттэн дьэ быһа холоон эттэххэ бу бириэмэ холобур 1-14 14 үйэ адлыбыкка барбыт буолуохтаах, эрдэтээҥи тимир үйэ. 13 үйэ да буоллун кэнниттэн. Ол кэнниттэн кыра оҕуоса бириэмэтигэр разрыв кэнниттэн дьэ били былыргы саха керамиката кэлэр. Былыргы саха керамиката билиҥҥи сахалар соҕуруунтан кэлбит төрүттэрэ бэйэлэрин кытта аҕалбыттара диэн буолар. Ол гынан баран иһин бу манна олохтоох традиция Эмиэ сөрдүк көстөр, холобур, ити түгүрүк иһиттэрэ алын өттүнэн эмиэ түгээх уох түгүрүк түгэхтээх буолаллар, холобур. Ол түгүрүк түгэхтээх иһэттэриҥ олох 16 үйэ бүтүөр дылы да хороҕор баар буолаллар. Уонна хаамай атын өрүтэ диэн, дьэ бу туга тиэстэтин хастааба хардаара уларыйар. Онно тишамоттар диэн үс уже үөскээн бараллар. Уонна бииринэ ылан көрдөххө истиэнкэлэрэ наһаа кэтирииллэр. Уонна хайда эрэ ылан көрдөххө уһун улахан үйэтэгин уох били туга уматыыта диэн куһаан буолан оттон наа оннук барбаттар быһыылаах уонна сиигирэрдилэр быһыылаах көрдөххө итини ылан Били глазура уох буоллаҕа дии Ол иһин буоллаҕына сииктэн, ууттан ол туохтаан иһэр кини Сиигирэн алдьанар буоллаҕа дии. Уобжига булана били бэт улааппыта чааҕа сүүскэ тиэрдэллэр көмүлүөк оһоххо. Инньэ гынан буоллаҕына кини наһаа тугу уох бөҕөтө уох буолар. Бу билиҥҥи Сабыыта оһох, сабыыта оһох туохха оһоххо туохтур буоллахтар. Онон били төгүрүк туох баарынан барытын биирдэ дьайар итии үөскээбэт. Онон били төрүттэринэн эрэ бу равномерное суох. Аны ити холобур былыргы саха керамикатын сатуой иһиттэн оҥоһуллубут малларылан көрдөххө, иһиттэри хомуостарылан көрдөххө, ити археология өттүнэн уонна бу норуот үөскээн тэнийэн барбытын проблемаларын кытта сибээстээх элбэх бэйэлэрэ чопчу вопростардаахтар. Онон орнаменынан той иһит форматынан уонна кини составынан киһи уопсайынан ити үйэлэри бу бу соҕурууҥу төрүттэр хаһан үөскээн тэнийэн манна барбыттарын кэрчигинэн даҕаны холобурун үчүгэйдик дакаастаан таһаарыах ити формаларынан. Онон ити керамика вообще археология исторический источник быһыытынан туох да наһаа үчүгэй источник. Туойа араас фигуралары иһити-хомуоһу туойтан бэрт кыра сааһыттан оҥоро үөрэммитэ. Төрөөбүт, улааппыт дойдута Чурапчы улууһугар баар Кындал диэн кыракый дэриэбинэ. Билигин Туойа художественнай лицейгэ искусство бөкөрүҥэр оҕолору үөрэтэр. Биһиги бары билэрбит курдук, биһиги республикабытыгар бу керамика курдук интэриэһинэй көрүн искусство да быһыытынан, промышленность да быһыытынан төрүт кыайан сайдыбакка турар. Ол иһин бу мин быйыл баҕабын толорон оҕолору үөрэтэргэ былааннаммытым. Манна оҕолор 90 саастарыттан үөрэнэллэр. Үс сыл үөрэтэр былааннаахпын. Билигин биир сылын бу уже бүтэрэн эрэбит. Куоракка керамиканан занимайся гынан баҕалаах оҕо алакай элбэх. Онтон бу кинилэртэн мин талан ылбытым. Уонна сыыстарбатахпын быһыта. Оҕолор отякай способнайдар, баҕалара диэн сүрдээх. Ханнык даҕаны улахан киһитээҕэр өссө сүрдээх түргэнник ылымтыалар эбит. Вот мин инньэ гынан довольнайбын быйылгы үлэбинэн. Вот бу оҕолору билигин бу оскуолаҕа үс сыл үөрэтэн бараммын мин өссө училищеҕа Художественнай училищеҕа дальше үөрэппит киһи диэн баҕалаахпын. Оччоҕуна кинилэртэн туох эрэ специалистар тахсыахтара этэ. Потому что бу республикабытыгар керамика кыайан сайдыбата, конечно, кадрдар суохтарыттан. Ол иһин бэйэбит испититтэн үөрэтэн специалистары таһаарарбыт буоллар, художниктар да буоллуннар, рабочий исполнителлэр да буоллуннар, бэйэбит специалистарбыт бааллара ордук. Онон бу мин саныахпар куһаҕана суох саҕалааһын. Маннаттан гончарный станок суох, ол иһин бу илиибитинэн үлэлиибит. Оттон если сайдан истэхпитинэ, если ким эмит маны өссө табатык өйдөөтөҕүнэ, баҕар спонсордар көстөр буоллахтарына эбэтэр былааны салайааччылар Өйдөөтөхтөрүнэ, гончарнай курукка атыластахпына, оҕолору гончарнай курукка тардарга үөрэтиэхпин баҕарабын. Оттон бу илиинэн үлэ буоллаҕына, конечно, штучнай биирдии үлэ буолар. Инньэ гынан таһаарымтыата суох. Мантан, конечно, промышленность таһаарбаккын. Если мин промышленностька үлэлиир дьону үөрэтиэхпин үөрэтэр буоллахпына, онно техника наада, үчүгэй база наада. Ийэ буорум иччититтэн көрдөһөммүн, туой буорум туйгунун туһанаммын, аал уотум иччитин алҕааммын, Илиим итиитин иҥэрэммин, тарбаҕым талаанын анааммын, сүрэҕим иэйиитин биэрэммин, түҥ былыргыттан төрүттээх, аал уоттан айтарыылаах, ийэ буортан иҥэриилээх Күөйэ иһити оҥорон күөстэннэҕим буолуохтун, баҕарах иһити оҥорон бааралаатаҕым буолуохтун. Туойу эллээһин Бэйэтэ биир туспа ураты үлэннэн уустук дьарыгынан буолар. Туой иһити көһүйэни туой оҥоһугу оҥорон айан таһаарыы сүрдээх уустук, анал технологиялаах кистэлэҥнэрдээх. Маны барытын баһылаабыт киһиннэн туойа буолар. Ахсыс кылааһы бүтэрэн баран кини Намнааҕы педагогическай училищеҕа үөрэммитэ. Манна төрдүс кууруска үөрэнэ сылдьан керамическай оҥоһуктарынан анаан дьарыктанар буолбута. 1983 сыллаахха туойа Красноярскайга үрдүк үөрэх кыһатыгар киирэр дьолломмута. 1988 сыллаахха Красноярскайдааҕы художественнай институт художественнай керамикаҕа салаатын бүтэрбитэ. Үөрэнэ сылдьан керамикаттан саҕалаан фарфорга тиийэ дьарыктаммыта. Анал идэлээх киһи буола үүнэн тахсыбыта. Студенныыр сылларыгар практикатын керамикаҕа, фарфорга идэтийбит кииннэргэ барбыта. Ол курдук Свердловскайдааҕы, Ярославскай уобаластааҕы фарфор оҥорор заводтарга, Кемеровскай уобаласка Красноярскайдааҕы фаянсовай заводка практикаламмыта, билиитин-көрүүтүн, уопутун кэҥэппитэ. Үөрэҕин бүтэрэн баран туойа төрөөбүт дойдутугар төннөн Дьокуускайга художественнай училищеҕа учууталынан үлэтин саҕалаабыта. Так, аха, мөҕөлөр мин көрдөрүм эрэ. Бу билин төһө эрэ бидиэмэ буолан баран көрүөхпүт. Мантыкпыт хоҥностон түспэтэҕинэ ол аты үчүгэй. Баҕас баайы буолла буолуох туран да. Баҕас эбит. Бу эмиэ биир дополнительнай атын өҥ буолар буоллаҕа дии. Туойа бу. Бу скорее туох кирпича туттар туойдарын ыллыбыт үнүр карьертан бараммыт. Чэ бу значит туохпут өҥө туойбут өҥө бэйэтэ маннык бу намсыыр туойа онтон була бу кыһыл туойтан маннык кыһыл ангоб ыллым бу буоллаҕына хара пигмент бу буоллаҕына кирпичнэй өҥнөөх бу кыһыл туойдааҕар сырдык оҕус буолуохтаах ол ата буолана бу уже түөрт өҥ бу айылҕа туга натуральнай өҥнөр Туойа 1995 сыллаахтан СССР худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ. 1993 сыллаахха кини Чехословакияҕа баран Братислава куоракка баар өссө 16 үйэттэн үлэлиир аан дойдуга биллэр заводка стажировкаланан кэлбитэ. 1994 сыллаахха Үргэл хартыына галереятыгар бастакы персональнай быыстапката ыытыллыбыта. Бу быыстапка Саха сиригэр керамикаҕа бастакы анал быыстапканнан буолбута. Туойа билигин художественнай лицейгэ оҕолору керамика кылааһыгар үөрэтэр, бэйэтин баай билиитин биэрэр, сэдэх, олус интириэһинэй идэтигэр угуйар. Билигин бу туой оҥоһуктары уокка иһэтэллэрин көрөҕүт. Уокка иһэтии 900-тэн 1000 градустаах итиигэ тиийэ оҥоһуллар. Анал электрическэй оһоххо угуллар. Бу лицей оҕолорун оҥоһуктара искусство саҥа бэртээхэй айымньылара буолан таххан эрэллэрин көрөҕүт. Уокка иһитии кэнниттэн туой оҥоһугу мас күүдээнигэр угуллар. Оччоҕуна кини ордук бөҕө буолар, хара өҥнөнөр, көстүүтэ ордук тупсаҕай, эффектээх буолара иһиллэр. Туойа үөрэтэр кылааһыгар оҕолор баҕаран, умсугуйан, таттаран туран үөрэнэллэр, уустук үөрэх араас ньымаларын баһылыыллар. О, она не черная, синяя, оказывается. Вот, глина-то сама уже это, задымилась, черная стала. Вот она. А? Цвет красивый. Темно-синий, видимо. Черный. Ну-ка, пойдем опять же к свету, посмотрим. Академик Околодников саха чороонун былыргы туой иһиттэн төрүттэрин үөскээбит буолуон сөп диэн суруйбута. Туойа санаатынан чорооҥҥо туой иһит төгүрүк быһыыта эрэ буолбакка, оннооҕор ойуута, мандара даҕаны бэриллибит. Бу бэрт интэриэһинэй көрүү, теория. Биллэн турар, аан бастаан түҥ былыр туой иһит үөскээбит. Ол кэнниттэн киниттэн үүнэн сайтан, силис тардан, утумнаан саха мас иһитэ, ол иһигэр чороон үөскээбит буолуохтарын сөп. Сүүһүнэн сыл ааспытын кэннэ туойа, саха былыргы биир дьикти идэтин керамика туой иһит искусствотын тилиннэрэн, саҥалыы тыыннаан, саҥа үктэлгэ таһааран сайыннаран эрэрэ кэскиллээх үлэ, хайҕаллаах суол. Туой иһит миэхэҕэ туох туһунан бүгүн ыллыыгын туойаҕын, эн тугу кэпсиигин, Эн тугу билигин ахтаҕын саныыгын? Урукку кэмнэрим уотунан охсуһар кыргыс хаан сылын дуу, ааспыт ол сахтарым атааннаах айдааннаах амырыын күнүн дуу? Таабырын кэриэтэ таптыы мин эйигин ытыспар ылабын, дьиктиргии кэрэхсии, дьэрэкээн ойуугун толкуйа көрөбүн. Ким айда буолуоҕай Кэрэ бу мандардаах охсуу туой иһитий, ким тутта сырытта күннэтэ өрүүтүн харыстыы эйигин, таабырын кэриэтэ таптыы мин эйигин ытыспар ылабын, дьиктиргии кэрэхсии, дьэрэкээн ойуугун толкуйан көрөбүн. Эйиэхэ туойаҕа, туойу туойааччыга, туой оҥоһуктары тилиннэрээччигэ, өбүгэ идэтин баһылааччыга өссө саҥа ситиһиилэри, бары үчүгэйи баҕарабыт, баҕарабыт, баҕа санааларыҥ туолуохтуннар.